Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipani cha Democratic Progressive DPP chatsimikizira anthu okonda chipanichi komanso anthu onse mdziko muno kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka popeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango wayankhula izi kumzuzu pa msonkhano wapadera wa mamembala ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi. Musase Cheyo walemba ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga anati Amalawi anachita chisankho choyenera posankha Profesa Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha pa 16 September 2025 ponena kuti komwe dzikoli limapita palibe amene akanakwanitsa kupulumutsa Amalawi. Chakudya leo lino mutakupita inu ku Admark mukagothumira chimanga limene miezi 9-10 yapitayo timagula 100,000 pano mukalipeza 35,000 40,000 sonza kuti nkhani ya njalayi tatsana nayo. Chaka chino mukapita mamindamu mutati muone mukuoneka bwino ndi kuti futa tananili talipanga address. Nkhani ya forex ndi chilombo chimene tifuna kuti apesa achigwira mutu. Mmene tikachoka boma mdziko muno mu 2020 tinasiya ndalama zakunja za madola zija zopitira 1 billion. Akafuwafuwa aja ndipo zonse zija adaononga. Kusiya kwa 1 tambala, or 1 penny, or 1 dollar. Chifukwa chake mwana mizera mafuta si mata. Boma la konzeka
kugwira ntchito usiku ndi usana kuti vuto mene tili konse ndipo lambakali konzedwa. Pakadali pano gavanala wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Christopher Mzomera Ngwira walengeza kuti chipani chasankha adindo m'mipando ya chipanichi ku chigawo chakumpoto momwe munalibe anthu kamba kuti anapatsidwa ntchito zina. Mipando imeneyi idali vakanti, idali yosasankhidwirapo anthu. Nde ngakhale timayendetsa chipani koma timaonabe kuti pena pache tikuperewera. Nde chifukwa chake tinaona kuti mpofunikira kuti tisankhe mipando imeneyi. Ena asankhidwa chifukwa choti adapatsidwa maudindo ena ndi president amene ife tikunyadira panopo. Ena omwe awasankha ndi Dennis Moyo pa mpando wa wachiwiri kwa gavanala, Thomas Kumwenda pa mpando wa mlembi ndi William Kaweche ngati wogwirizira mpando wa mkulu woona zokopa anthu ku chigawo chakumpoto. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yati ili ndi malingaliro okhazikitsa chipatala cha makono chomwe adzithanso kuphunzitsirako ophunzira pa sukuluyi. Mkulu wa sukuluyi Profesa Macpherson Malewa wanena izi pomwe sukuluyi ikusangalala kuti yakwanitsa zaka zisanu ikudziyimira pa yokha kuchokera pomwe idasiya kukhala pansi pa University of Malawi. Poyankhula ndi MBC, Amalewa ati kukhala ndi chipatala cha makonochi kuli ndi ubwino ochuluka kuphatikizapo kupulumutsa ndalama za mayiko akunja zomwe odwala amapereka akapita kukafuna thandizo mayiko akunja, komanso kuthandizira kuti nzika zochuluka za dziko lino zidzitha kupeza thandizo la chipatala labwino. Profesa Malewa amayankhula ndi Themba Mwale. System yomatumiza anthu kunja, external medical referral, ndi yabwino koma ndiyo sili sustainable. Plus chizungu chake timati sili equitable. Ndi anthu ochepa okha amene angathe kupeza opportunity ngati imeneyo. Ndiye ifeyo monga KUHES taona kuti yankho lake ndikuona kuti anthu amene aja malamulo azikathandizidwa kunja tisothandiza Malawi muno. Timange chipatala chathu cha pamwamba. Ndiye tikuona ngati ifeyo titathandizidwa kuti chipatala chimenechi chimangidwe ku Malawi kunoko ndiye kuti chizithandiza anthu ambiri osaka ochepa okha amene amapita kuyani. Komanso tisave ma millions ya dollars forex yamene timachita spend pa anthu kupita kunjawo. Komanso chipatala chimenecho sichizangokhala cha Malawi okha, ndiye kuti anthu osa mu region muno, Tanzania, Zambia, Mozambique, Zimbabwe adzibwera kunoko. Tourism tukam budget kamati medical tourism maiko ena imakhala chinthu chachikulu ko basi. Boma lapereka 5.9 billion kwacha kwa mawanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo mboma la Mangochi pamene likupitiriza ntchito yothandiza mawanja ovutikitsitsa mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi chisamaliro cha wanthu a Gilbert Kaponda ndiye wanena izi pamene anthu amatulutsa ndalama zawo mulamya za m'manja. Iwo ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu ovutika mdziko muno akutha kudziyimira paokha pachuma. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Dave Uma. Pamene boma likupitiriza kuthandiza anthu ovutika kamba kamavuto osiyanasiyana kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo, mabanja 27,760 alandira ndalama zawo za mwezi wa April kumapeto a mweziwu mboma la Mangochi. Polankhula pa sukulu ya primary ya Koche, mmudzi mwa gulupu Michesi, dera la mfumu yaikulu Mponda mbomali, mkulu ona zakaperekedwa ka ndalama kudzera mu njira za makono zosaperekera ndalama pamanja, mu nduna ona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali komanso chisamaliro cha anthu a Gilbert Kaponda ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti mabanja ovutikitsitsa mdziko muno akulandira thandizo kuti lichepetse mavuto awo pofuna kuti akhale oyima paokha. Akaponda ati boma lidayamba kupereka ndalamazi kudzera ku TNM Mpamba mabanja ambiri omwe ali pa mtukula pa khomo tsopano akulandira ndalama zawo mosavuta poyerekeza ndi kale pamene ndondomeko yoperekera ndalamazi imakhala yayitali komanso yokolezera chinyengo. Kuthekerako kukubwera chifukwa cha mgwirizano umene ulipo wabwino kwambiri. Ifeyo ndi amene amatithandizira kupereka ndalama za mtukula pa khomo
maboma osiyanasiyana. Komanso tinene chonchi kunena kuti amene akupereka ndalama kuno ku Mangochi ATNM akuthandiza kwambiri kunena kuti kaperekedwe ka ndalama za mtukula pakhomo kukhale mwachangu, komanso kofikira onse amene alandira ndondomeko yopeza mbiri yawo yabwino chimene timaiti KYC kunoko yayenda mwachangu mwa dongosolo, chifukwa chonena kuti iwowonso ali ndi kufunitsitsa konena kuti ndalama zizipita kwa iwo amene adawatumawo. Ena mwa anthu omwe alandira ndalamazi ayamikira boma powapatsa ndalamazi zomwe akuti ziwathandiza kugulira chakudya pamene alephera kukolola mokwanira chaka chino chifukwa cha ng'amba yomwe inagwa m'bomali. Ndalama imene ndiyoti imene alandira chonchi ambiri ndi njalayi sanabwere ndi chimangayi, ena chinawuma ndi dzuwa lija, ena madzi kumene kumapetoku ndi ambiri olomene ife imene timayenda m'midzimo amanyadira unena kuti zakhala bwino, ndi kuti pamene popo tikayang'anapo chimanga tipeza kudya ndi anawa. Komanso ena pamenepo amati imene watsegulira mwana wanga sukulu uniform alibe, amalira makopa, amalira zikwama, koma pamene papa ndithu zoti zapezeka. Ine ndilo osangalala kwambiri chifukwa simene ndimaganizira. Pakadali pano timakhala ndi njala, zosokera zathu ndi zambiri, ndiye timathokoza kwambiri chifukwa cha bungwe limene lantukula pakhomo. Ifeyo ndithu panopa tikuthandizika chifukwa cha bungwe limeneli. Pothirirapo ndemanga, mkulu oyendetsa ntchito za mpamba ku kampani ya TNM a Christopher Sukasuka ati TNM mpamba ipitiriza kudzipereka pothandiza anthu omwe ali mu ndondomeko ya mtukula pakhomo kuti adzilandira ndalama zawo mosavuta kudzera palamya za m'manja. Ife monga TNM mpamba limited ndife osangalala kwambiri kuti tikutha kugwira ntchito limodzi ndi boma pa ntchito yabwino imene boma ikupanga yothandiza anzathu amene mwina kupeza kwawo kuli kovutika. Monga mumadziwa TNM ndi kampani yokhayo ya Chimalawi ya mafoni am'manja, kotero kuti ngati panopo tikugwira ntchito ma districts almost 16 districts, and ma district 16 amene tikuthandiza ma beneficiaries oposa 400,000. So kwa ife ngati TNM monga kampani ya Chimalawi ndowenyadira kwambiri kuti boma linatikhulupirira kuti tikhoza kugwira nawo ntchito bwino, tikhoza kuthandizana nawo Malawi anzathu pa njira iyi yobweretsa njira zamakono zolandira ndalama. Pamwambo olandira ndalamazi, Mahanja alandira ndalama zapakati pa 124,000 kwacha ndi 800,000 kwacha, kamba kuti enawo samalandira ndalama zawo za pamwezi chifukwa cha vuto lolimba makadi awo alamya za m'manja. Akuluakulu ku nthambi ya zaulimi ati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko yotchedwa Science Technology Backyard yomwe dziko la China likuchita ithandiza kuti dziko la Malawi lithane ndi vuto la njala. Mkulu wa nthambi ya zaulimi ya Mzuzu ADD a Francis Chilenga wayankhula izi pomwe anayendera malo amaphunziro a Mzuzu RTC komwenso kuli ophunzira a sukulu ya ukachenjede wa zaulimi ku China. Musase Cheyo walemba ripoti. Kudzera mndondomekoyi ophunzira kuchoka mdziko lino la Malawi amapita ku China kukaphunzira mmene alimi akumeneko amachitira kuti azikolola zochuluka posagwiritsa ntchito ndalama zambiri. Ophunzirawa amayeserera njirazo limodzi ndi alimi kuno ku Malawi ngati mbali imodzi ya maphunziro awo. Mkulu wa Mzuzu ADD a Francis Chilenga ati dziko lino lipindula ndi ndondomekoyi. Amapanga ngati kafukufuku mbali ya chimanga, kumbaliso ya soya, ani ndi kuthekera kukolola zochuluka pamalo ochepa chifukwa amapanga amayeza chani michele munthaka, ndiponso amapanganso kuti athire fereza wokwanira weniweni pa nthawi yake. Ifeso ngati aboma tiliso ndi za greenhouse kuti ulimi uzichitika nthawi yonse. Mmodzi mwa ophunzira a Samson Moforo yemwe amagwira ntchito ku konsolo ya Parombe wayamikira alimi mdziko muno kamba kachidwi paluso lochokera ku China. Mmene timabwera kuti tikuyamba alimi amwina amakayikira kuti amwina zimene sizingachitike, so ife kufuna kuti tisimikize kuti nzotheka timapangira china chiliyonse komana ndikupeta kusogolo kuno zeweza kumene sizitani sitizipanga. Amati akabwera timapasa mbewu timapasa fertilizer ndikuwawuzana okay limani chonchi zinthu zazimatani zimatheka, ndipo anaona ndi maso awo. Moti alimi ena anachitana kuti fuati nthawi zambiri sitimapereka mwina malo akulu, timangopereka chithandizo chokwanira malo ochepa chabe kuti angoona iwo achana akaona pamene amazazindikira kuti I think izi ndati ndazipanga munda wanga wonse munda wakulu mwina ndikhoza kutani ndikhoza kupindula kwambiri. Pamwambowu womwe anakonza a Mzuzu ADD anthu anaona chitukuko cha mbewu zosiyanasiyana monga kuchulukitsa mbewu, kapangidwe ka mitundu ina ya mbewu, kusamala kwake komanso zinthu zosiyanasiyana zomwe zimapangidwa kuchokera kuzokolola. Musase Cheyo, MBC Mzuzu.
Apolisi amchigawo chapakati ndi kuzambwe ati akufuna kuyika zipangizo zamakono zojambulira anthu ochita umbava ndi umbanda mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa apolisi mchigawochi Amavuto Mbobo wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana momwe ntchito zachitetezo zikuyendera mgawo loyamba la chaka cha 2026. Isaac Jali wadza ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano owunika momwe ntchito zachitetezo zayendera mchigawo chapakati ndi kuzambwe, mkulu wa apolisi mchigawo chapakati ndi kuzambwe Amavuto Mbobo anayamika mgwirizano wamphamvu umene ulipo pakati pa apolisi ndi atsogoleri osiyanasiyana m'madera omwe akuti wathandiza kuti chitetezo chikhale chokhwima m'dera limene iwo akugwira ntchito. Mwazina Ambobo anati mgawo loyamba la chaka cha 2026 ngozi zapansewu zatsikirako, komabe anadandaula chifukwa cha kuchuluka kwa ngozi zokhudza njinga za moto zakabaza. Ndipo pa milandu ina yosiyanasiyana imene anthu amapalamula, Ambobo anati chigawo chawo milandu yakwererapo pang'ono ndi 1.5% chifukwa anthu apalamula milandu yokwana 3,565 poyerekeza ndi milandu 3,510 imene anthu adapalamula mchaka cha 2025. Ndipo Ambobo anati pali mapulano ofuna kuyika makamera oti adzijambula m'malo osiyanasiyana momwe anthu amapalamula milandu yosiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuti anthu adzithandizidwa mwansanga. Mukudziwa kuti Lilongwe ili ndi mitundu yonse m'Malawi muno, komanso sonse omwe ali mu Lilongwe muno amagwira ntchito. Ambiri wamangobwera basi nkumachita njira zawo zopezera ndalama kuba kukuchuluka mu Lilongwe muno. Ipanga mmene zili kulimbi ku Blantyre ifeso ku Lilongwe kuno tikhale nazo kuti munthu akachita commit an offense tizitha kumuona ku control room kuti wakuti akupanga zakuti nkuauza anyamata omwe ali ma street on patrol kuti tathamanga pakuti tamugwireni wakuti wapanga ABCDF. Alfred Munika ndi wachiwiri kuwapa mpando oona zachitetezo mchigawo cha pakati ndi kuzambwe, ndipo iwo adandaula chifukwa cha kuchuluka kwa milandu ya anthu amene amatengera malamulo m'manja mwawo komanso milandu ya kuzikhweza kapena kudzipha pakati pa abambo, ndipo anapempha mafumu kuti athandize kuti zimenezi zichepe. Pali zodandaula zambiri zimene ngati kumudzi anthu amadandaula ngati kupana ndi anthu amatengera malamulo m'manja mwawo. Bwana Commissioner anakambapo zonena kuti milandu imeneyo yatsikako panopa tili ndi chimwemwe kuti yatsikako, anthu amatengera lamulo m'manja mwawo kuti atangomuganizira kuti waba kena akankupha kapena tumuganizira kuti ameneyo akumaphunzitsana ufiti kena akankupha. Tikunena kuti azilola malamulo azigwira ntchito ngati mmene kumayenekera. Komanso nkhani zodzipha zikuchulukira kwambiri makamaka kwa azibambo. Muchigawo cha pakati ndi kuzambwe Central West Region muli ofesi za polisi zokwana zisanu ndi zinayi 9 komanso muli maboma a Mchinji, Dedza ndi Nchewu. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Chipani cha DPP chatsimikizira anthu kuti boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lipitiriza kudzipereka popeza njira zochepetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Boma lapereka 5.9 biliyoni kwacha kwa mabanja omwe ali pa ndondomeko ya mtukula pa khomo mboma la Mangochi, ndipo kampani zomwe zimapanga katundu azilangiza kuti ziyike chidwi pa ntchito yonetsetsa kuti katundu wawo ndi wabwino ndi wotsata malamulo. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yakuti malonda afodya ku Mzuzu Flows awatsekulira pomwe alimi akonetsa chiyembekezo chatsopano potsatira mitengo yolimbikitsa pa tsiku loyamba la malondawa. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbirizi ndi yomwe yatsogolera mwambo otsekulira nsikawu komwe akutsindika kudzipereka kwa boma poonetsetsa kuti alimi akulandira phindu loyenera. Iwo alimbikitsa ogula kuti apitirize kupereka mitengo yopikisana ponena kuti fodya ndi yemwe amabweretsa ndalama zakunja zambiri mdziko muno. Tinalankhula ndi mtolankhani wathu George Mkandawire amene ali pa nsikawo. Malonda afodya ku Mzuzu kuno tingati kuti ayamba bwino kwambiri chifukwa tikatengera mitengo imene ikuyendera ikhanga kuti ikulekanako ndi imene inayambira mzigawo zina za msika omwewu wa fodya mdziko muno kulimbi kulilongwe komanso kuchikoma kuno kumsika wa Mzuzu fodya amene adalipo amene adapereka ndithu amene ali pa ofa nali 1339
amenewo ndi mapero amene anaperekedwa ndiye tikaona pa mtengo umene unaperekedwa kumsika umene timati wa auction umenewu ndi $2.80 umene unali waukulu otsikirako unali pa $1.20 amenewo ndi mtengo unali kumeneko koma tikapita kumsika wa contract uku waukulupo uli pa $3.05 ndiye tikaona mitengo imeneyi yocheperako imapezeka kuti imakhala $140 nde mukaona mupeza kuti manambala amenewa muona kuti pakuoneka kuti pali kusintha ndi kuyerekeza ndi chaka chatha chifukwa chaka chatha pamene msika umene unkatsekulidwa pa msika panali mabero 406 pamene ulendo uno pali mabero 1339 ndiye mukaona pamene popo kuti mukwanizire mitengo iyi mupeza kuti pakuoneka kusintha ndipo nthumu imene yayimira alimi afodya mdziko muno kumsika umenewu kuonera momveka ndithu kuti iwowo ndokondwa kuona amene mitengo iyi yayambira koma akupemphabe ogula kuti apatse mitengo yabwino chifukwa alowetsa zambiri mindamo akuti mafereleza ndi zina zotero zakwerakwera tinamva zokambirana zimene zimachitika pakati pa ogula afodyayu ndi nduna za ulimi amenewa amakambirana ndithu ndiye mmene amayendera msika umene kufodya ameneyu amufotokozerana kuti tagula nali nyathu mtengo wabwino ndiye timamva ndithu akuyankha kuti tiyesetsa chifukwa chake tayamba ndi mitengo yotere kuti mwina mmene tikubwera alimi akubweretsa fodya wina akala akubweradi tikhala tikuona kuti tikugula mubwera motani koma tikaona mitengo imene ya chaka chino ndi mitengo ya chaka chatha tikayerekeza mupeza kuti mitengo imene ikhala kuti kuno kumzuzu mitengo imene yayamba bwino poyerekeza ndi imene zidalili m'mbuyo komanso ndi imene alimiwa akufotokozera kudzera kwa nthumu yawo chabwino ndiye tikang'anatu mwina misika ina itatu imene yatsegulidwa kale sabata ziwiri zapitazi kwambiri vuto mmene mwanenera kupatula mitengo imene munenayi vuto linanso lakhala likukhala kuti mabero amene ali kufodya amene osakhalawo pa mgwirizano wa contract akukhala ngati kuti amabwenzedwa kwambiri kumeneko zayamba bwanji kumbali imene makamaka ku malonda afodya amene asaliwa pa contract tikatengera nkhani ya mitengo komanso kubwezedwa ndingatero kuti kubwezedwa kwakukulu kwa fodya amene kukuchitika kwambiri kumsika umene wa auction kumene fodya kwambiri akubwerera koma tikapita ku contract ku fodya kubwerera ndiochepa kwambiri amene akubwezedwa komanso akufotokoza kunena kuti adachita zokambirana ndi anduna za ulimi akuboma ogula fodya amene komanso ogulitsa akuti iwo anapempha kuti kodi simungathe kukonza zinthuzi kwa mabero obwezedwa akuchulukira nde malinga ndi nthumu imeneyi afotokoza kuti lero pamene akuyankhula pano msika amene udalili ku Lilongwe ndi ku Chinkoma maperesenteji a mafodya amene amabwezedwa akuti atsika zimene zikuoneka kuti zokambirana zimene anali nazo kuti zikubala zipatso malinga ndi iwowo akunena kuti ngoyamba kuti ogulitsa ndi nduna akhale pansi kugwirizana ndi kumvana chimodzi popita chitsogolo kuti simungachepetseko mchitidwe omabweza fodya wathuyu pa msika ndi akuti zimenezi zikubala zipatso. kampani zomwe zimapanga katundu azilangiza kuti ziyike chidwi pa ntchito yonetsetsa kuti katundu wawo ndi wabwino ndi otsata malamulo poyankhula pamwambo opereka ziphaso kwa kampani zomwe zikutsatira malamulo a milingo wachiwiri kwa wapampando wa bodi ya bungwe la Malawi Bureau of Standards Atone Maulana wati izi zili ndi kuthekera kupititsa patsogolo masomphenya aboma otukula ntchito za mafakitale. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri mulipoti. Boma lakhala likulimbikitsa kuti kampani zosiyanasiyana zipititse patsogolo ntchito yopanga katundu ndi cholinga chokweza chuma cha dziko lino. Izi zikuyembekezeka kuthandiza kukweza chiwerengero cha katundu yemwe dziko lino limagulitsa ku maiko ena zomwe zingathandizire kuti ndalama zakunja zizipezeka zochuluka. Malingana ndi Maulana, kampani zomwe zikuchilimika kugwira ntchito zake motsata nsanamira za ziphaso zawo zithandizira kuti katundu wa dziko lino azichita bwino pa msika wakunja kwa dziko. Kati Malawi Bureau of Standards apereka ziphaso kusonyeza kuti ntchito imene akuchita anthuyo yaonedwa kuti ndi yabwino. Ifeyo ndi makampani ena amene amachita certify zinthu, amene amachita recognize zinthu maiko akunja timagwira ntchito limodzi. Andi nthawi zambiri timaonetsa kuti zimene anzathu akunja amafuna ifeso timachita zomwezo kusonyeza kuti anthu maproducers athu tikuachita encourage chifukwa choti sitimangopanga certify timagwira naso ntchito limodzi kwauza kuti izi ndondomeko wake ndi uwu akachita follow zimene zija akatsatira zimene zijazo ndi pamene timawapatsa ma certificate. So ngati alandira certificate kusonyeza kuti internationally nawonso pa dziko lapansi ndiovomerezekanso. Mkulu wa Malawi Bureau of Standards Simon Mandala ati chiwerengero cha kampani zomwe azipatsa ziphasozi chaka chino chakwera kuposera 700.
Mmodzi mwa kampani zomwe zalandira ziphasozi ndi Agrimo imene imapanga makasu. Ana Tsokota ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani ndipo akufotokoza. Izi ndi zofunikira kwambiri osati chifukwa kuti Malawi Bureau of Standards asangalale nazo komanso ndi zofunikira kuti tipene omapanga katundu amene Amalawi azisangalala naye pansika. Katundu olimba komanso wabwino kuti angakhale ma customers khala osangalala amagwiritsa ntchito katundu. Bungwe la MBS lapereka ziphaso 69 kwa kampani za mchigawo chakumwera. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyendetsa nkhonya ya achisodzera la Maba lati oyimbira masewerowa okwana asanu ndi mmodzi atha kulephera kukachita nawo maphunziro a oyimbira muno mu Africa kamba kakuchepa kwa ndalama zoyendera ku maphunziro omwe achitike ku Namibia mwezi uno. Mtsogoleri wa bungweli Francis Kadzakalowa wati oyimbirawa ndi kuphatikizapo osewera asanu ndi mmodzi omwe akukapikisana nawo ku mpikisano wa Zone 4 mdzikolo. Padakali pano dziko lino lilibe oyimbira omwe ali ndi mapepala owayenereza oyimbira nkhonya yakunja. Akadzakalowa akufotokoza. Ndi zoonadi kuti a Zone 4 Africa Zone 4 apanga competition timati elite men and women ku Namibia. So men apangira apart from boxing championship ayika kosi ya refereeing and coaches. So kumala kuno tilibe qualified referee nde kupanga participate mu kosi zitha kutithandiza kwambiri ngati Malawi chifukwa chonena kuti kukhala ma competition osiyana tizitumiza noma ma referee athu omwe ali qualified. Komanso within the country tikamapanga ma competition athu azikhala adongosolo. Simpamamveka kuti mwina pa kondera apa zakhala chonchi chifukwa kuti ma referee aja akhala kuti analandira training yoyenera ndipo ali qualified timati star 1. Fama referee athu amakhala star 1, star 2, star 3. For star 1 coaches tili nawo almost 30. Koma referee tilibe mmodzi mdziko muno. So this is ndithu a chance kuti tikwanitse zimenezi. Koma tili ndi issue imodzi yonena kuti tili ndi budget ya 30 million kuti titumize anthu amenewa. Competition kuyamba pa 11 mpaka pa 17 May. Koma ndalama sitinazipeze. Tikupempha kufuna kwabwino kuti tiyeni tithandize anthu amenewa ziathandiza sports wise apanga qualify komanso economically ziathandiza. So tikupempha kuti tithandize dziko lathu amenewa athandize apite mpaka akafike ku Namibia akaphunzire za refereeing. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.